Awe nos kina na Colegio Laura Barnett Paskel pa nos mira con e inversionnan di e proyecto cu nan a gana cu Edutech ta wordo usa. Nos a mira e zesde klasnan ta haci uso di e 25 Chromebooksnan, kende hopi impresiona. E muchanan ya caba tur a haci un spreekbeurt riba e laptop, nan mes a prepare por a busca tur informacion, combersa cu algun riba topiconan hopi interesante cu bo lo no pensa nunca cu muchanan di zesde klas lo scoge. Pero bo ta mira ku esaki ta duna nan e posibilidat pa nan sigui traha riba kiko ta interesá nan mas tantu. Nos a mira tambe e tabletsnan, 25 tablets den derde klas. Tambe e muchanan ta hopi kontentu, e dosente tambe. I bo ta weta entusiasmo di dosentenan ku ta ku ta yuda e muchanan tambe pa nan gusta esaki mas. I kuatro C-touch, dus e bòrchinan, i nos a weta den eerste kon eerste i tweede kon nan ta traha kuné i tambe e Prisma klas i esei ta algu sumamente bunita ku ojalá nos por logra pa tur skol na Aruba por tin. Mi ta felisitá Juffrouw Eta pero tambe Juffrouw Amy i henter e staf ful e ekipo akinanan di e Colegio Laura Bernard Paskel ku e entusiasmo tur loke ku hasi pa mehorá tur loke por mehorá na infrastruktura, na dunamento di lès, na e parti di digitalisashon akinan na skol. I espesialmente mi ta asina kontento di mira e muchanan asina kontento i agradesido. Pabien.